Meic guayna ta thuanc riu e. Jona 1 tuang 1 le 2 khou kumna hy e. Zaeng neih khat Amitai nac mpouh Jona khou Ringhpouc rui sa guang e. Katumcna Ninive kaidai daihmei thangc tei tatna, kaniw tuang khuay lam khou dinc tho, kalam thu kaniw tuang simei khuay tei ai how the. Simei khatni tasiat mun padikmei bam Ninive thangc Jona ta tat khang Ravguangc rui sa khwan the. Jona rui tat ni mak khwan the. Kumna kamei latpiu makmei tei rui katuak katitmei tiipat khwan the. Aniu rui aliukmei maansei, ramh bam hamhmei thei taanv bam, Ninive kumhmei nai ngam e. Kuaklou ni makmei, tat ni makmei bam khou tat khang kauloumei, hamhmei thei pingrouhmei twn akhangmei, mi guay hei bam nuh e. Leyduakmei hei chiu liang e, tiki latpiuloumei tuang kabiak khat thangc, Ravguangc tuang charynmei taanv how nimei khou rui thu aniu ta thui kareylou e. Jona rui nkhamh khou latpiulou pwkhou, Ninive tei lunghlaic kan e. Kaniw panty tei kalaina lungc kan e. Asei aniu latpiuloumei paan, tabui Ravguangc rui talou puni cho? Nkingloumei guayna ta thuanc ku the. Mi bing zading sa nuhlou thuan. Second Kings mpang 1 bi ati kahiak e. Karanv lu Naaman ding Syria run karuangna baning thuk tak ka takhwang tu ga unga e. Balang bi Naaman paanna rui karuangna Syria run karanv mi run khou karanv ngam nuh pi thang nga e. Maan hei a karanv lu lian nuh khat nga e, ati e da mphaan nuh leina am nga e. Naaman na karanv ngam nuh nzalou sw nuh langna tasuang khang bating puan basang ka unga e. Ati e da baom karanv ngam nuh nza thi bi ga rinsuak lui mak nuh khat am e. Hagazu maan hei a mphaan nuh manpa nga e. Kanat nuh thot pimu langna riangre ga karam ung nuh nza ding nkam ung nuh le ani khou am pey e. Ati e da baom pangkan bi balum sa thangc ga pisa thangc lang khat le piam thangc lat langna ani um son khat le ani um rinsuak lui mak nuh na nuh ga bakhou phun hung lang rui karuangna kou e. Ania ani sanguan kathan sekhut ka ungbi, ani khou am nuh rinsuak sia nuh kung nuh thot ka rui karuangmei thanbi rou mak ka pu thang zo. Ani sung ania zong ga paam karam ga riangre ung am bo, rui karuang khou phun hung zo. Paam tu nuh tokpi ani lwnlung lung ung bo, rui karuang mu ungmei tiga kariang ung zo. Ngai thang ung nuh bing zading suan ka rui. Hei mana ze racha gay le, Jona paruak 1 padum 1 gana 2 ge seu rau le. Chu ze si namdi kadi be, Ninibi ge tat ze, papei rei ge nrung gaylou, panui lung riak sia be ze a, sua ge wangchang la ta seu kacheu le. Tingwang ne Jona ze Ninibimei tat ra rang le. Hamui ge ne lung ze bam be bam ge zay kasiabe ne phui di be kadei le. Jona ne tat nei mak be, zay Tingwang kua pheu gay mak be, zege ne kahareu be lei ze dau di le. Anui hei mana Ninibi la le. Anui ziamana teu ze makzay anui da ge. Mata teu ra be ge, zay kakat ze lun ra be ge, zay anui ning mak be ge, zay anui kahing be daw be ge. Aigum be ge ne mbia di be ze, Tingwang gu hingnam ge ne mbia be lei ze bam le. Jona ne halung hali pat lu ze, Ninibi ge phou gay belua ge, Ninibimei panui halung hali di de le. Nang ne Tingwang kua pung gay zay, nkau ngau ralou be ze ning gay ni lou. Nking gay man leina da ge, Tingwang da ge zuang na gay be pei chang lou, tua de le. Mathiu tu thuanc ziu adaw khe e. Karaibou Korinthmei padum 2 gu paren 9 ga haichiu ziu rau khe e. Mei khat niw di ngau makbo, maksai chiu makbo, Hei chiu pat ne chiu bou mei khat niw di maning pat mak bou hina se, Tingwang niw patu lungcsamei laeng kadian khai mi bo e. Aliu ringting lam hei aliu niw ngaw bou nai lungchun kahi taw khai bou ganiw chak ge. Chwnwi matha bou niw machwn bou nai agun bou pi e. Kakungc bou wan niw malum masa bou pi pat le. Aliu ngauziu paramba si bou suang, Rapiu gu karaeng hei di tap tap be chiuziu Bible niw dinc khai e. Karaibou Chawangmei padum 18 ka, Elijah tu maning dai khe, tingkum sum tingsa mak bo sai, kamuangc puayna tinggan ga ngau niw de. Kamuangc se siamzu mi bou zaeng niw, chamei keng khaniw ngau khai mak sui e. Chiudi Rapiu khwan king bammei Elijah leng ra tingsa keng kha sawang rabou kamuangc e chiu bou si niw e. Chamei khang khat leng puayna kha ngau khai bou se, kadi bou thuaidam wang rabou larian aliu leng thiu sui e. Rapiu niw puayna kha bou madan aliu khu nde lian khai gulo. Thaynai aliu lian khai bou Rapiu gu kawi bou madan leng se thuan kiu khe. Sichiuziu karingc bou piu niw aliu leng pawan kasa bou wan ga wa akhat mei suang ha bou kadian khai bam e chiu bou malum khe. Nking khaimei hina tu thuan kiu de.